que gémir dans nos bois. Hélas, tels sont les lieux où, captive, enchaînée, je traîne dans les pleurs ma vie infortunée. Cependant, Abélard, dans cet affreux séjour, mon cœur s'enivre encore des poisons de l'amour. Je n'y dois mes vertus qu'à sa funeste absence, et j'y maudis 100 fois ma pénible innocence. Moi, dompter mon amour quand j'aime avec fureur. Ah, ce cruel effort est-il fait pour mon cœur? Avant que le repos puisse entrer dans mon âme, avant que ma raison puisse étouffer ma flamme, combien faut-il encore aimer, se repentir, désirer, espérer, désespérer, sentir, embrasser, repousser, m'arracher à moi-même, faire tout, excepté d'oublier ce que j'aime. Ô funeste ascendant, ô joug impérieux, quels sont donc mes devoirs, et qui fuis-je en ces lieux? Perfide, de quel nom veux-tu que l'on te nomme? Toi l'épouse d'un dieu, tu brûles pour un homme. Dieu cruel, en pitié du trouble où tu me vois, à mes sens mutinés, ose imposer tes lois. Tu tireras du chaos le monde et la lumière. Eh bien, il faut t'armer de ta puissance entière. Il ne faut plus créer, il faut plus en ce jour. Il faut dans Héloïse anéantir l'amour. Le pourras-tu, grand Dieu? Mon désespoir, mes larmes, contre un cher ennemi te demandent des armes. Et cependant, livré à de contraires vœux, je crains plus tes bienfaits que l'excès de mes feux. Chère sœur, de mes fers compagne innocente, sous ces portiques saints, colombes gémissantes, vous qui me connaissez, que ces froides vertus que la religion donne, et que je n'ai plus, vous qui dans les langueurs du zèle monastique ignorez de l'amour l'empire tyrannique, vous enfin qui n'ayant de Dieu seul pour amant, aimez par habitude et non par sentiment, que vos cœurs sont heureux puisqu'ils sont insensibles, tous vos jours sont sereins, toutes vos nuits paisibles, le cri des passions n'en trouble point le cours. Ah, qu'Héloïse envie vos nuits et vos jours, Héloïse aime et brûle au lever de l'aurore, au coucher du soleil, elle aime et brûle encore, dans la fraîcheur des nuits, elle brûle toujours, elle dort pour rêver dans le sein des amours. À peine le sommeil a-t-il fermé mes paupières, l'amour, me caressant de ses ailes légères, me rappelle ces nuits chères à mes désirs, douces nuits qu'au sommeil disputaient les plaisirs. Abélard, mon vainqueur, vient s'offrir à ma vue. Je l'entends, je le vois, et mon âme est émue. Les sources du plaisir s'en rouvrent dans mon cœur. Je l'embrasse, il se livre à ma brûlante ardeur. La douce illusion se glisse dans mes veines. Mais que je jouis peu de ces images vaines, sur ces objets flatteurs, offerts par le sommeil. La raison vient tirer le rideau du réveil. Non, tu n'éprouves plus ces secousses cruelles. Abélard, tu n'as plus de flamme criminelle. Dans le funeste état où t'a réduit le sort, ta vie est sans long calme, image de la mort. Ton sang, pareil aux eaux des lacs et des fontaines, sans trouble et sans chaleur circule dans tes veines. Ton cœur glacé n'est plus le trône de l'amour. Ton œil apaisanti s'ouvre avec peine au jour. On y voit point briller le feu qui me dévore. Les regards sont plus doux qu'un rayon de l'aurore. Viens donc, cher Abélard, que crains-tu près de moi? Le flambeau de Vénus ne brûle plus pour toi. Désormais insensible aux plus douces caresses, t'est-il encore permis de craindre des faiblesses? Puis-je espérer encore d'être belle à tes yeux, semblable à ces flambeaux, à ces lugubres feux, qui brûlent près des morts sans échauffer leurs cendres? Mon amour sur ton cœur n'a plus rien à prétendre. Ce cœur anéanti ne peut plus s'enflammer. Héloïse t'adore, et tu ne peux plus l'aimer. Mais que sens-je? Ô pouvoir, ô puissance suprême, quelle main me déchire et m'arrache à moi-même. Tremble, cher Abélard, un dieu parle à mon cœur. De ce dieu ton rival, sois encore le vainqueur. Vole près d'Héloïse et sois sûr qu'elle t'aime.
Abélard, dans mes bras, l'emporte sur Dieu même. Oui, viens, ose te mettre entre le ciel et moi. Dispute-lui mon cœur, et ce cœur est à toi. Que dis-je? Non, cruel, fuis loin de ton amante. Fuis, cède à l'éternel, et Louise mourante. Fuis, et mets entre nous l'immensité des mers. Habitons les deux bouts de ce vaste univers. Dans le sein de mon Dieu, quand mon amour expire, je crains de respirer l'air qu'Abélard respire. Je crains de voir ses pas sur la poudre tracée. Tout me rappellerait des traits mal effacés. Du crime au repentir, un long chemin nous mène. Du repentir au crime, un moment nous entraîne. Ne viens point, cher amant, je ne vis plus pour toi. Je te rends tes serments. Ne pense plus à moi. Adieu, plaisir si cher à mon âme enivrée. Adieu, douce erreur d'une amante égarée. Je vous quitte à jamais, et mon cœur s'y résout. Adieu, cher Abélard, cher époux, adieu tout. Ô grâce lumineuse, ô sagesse profonde, vertu fille du ciel, oubli sacré du monde, vous qui me promettez des plaisirs éternels, enlevez Héloïse au sein des immortels. Je me meurs. Abélard, viens fermer ma paupière. Je perdrai mon amour en perdant la lumière. De ces affreux moments, viens du moins recueillir et mon dernier baiser, et mon dernier soupir. Et toi, quand le trépas aura flétri tes charmes séducteurs, la source de mes larmes, quand la mort de tes jours étendra le flambeau, qu'on nous unisse encore dans la nuit du tombeau, que la main des amours y grave notre histoire, et que le voyageur, pleurant notre mémoire, dise: ils s'aimèrent trop, ils furent malheureux, gémissons sur leur tombe, et n'aimons pas comme eux.